nga ai kun, myit sang ai. Nang hte ngai rau hkrum, nang ra dik htum ai, rau hkawm jai shara shai mat sai kun, grai dum ai. Masa lam ni, tsin mat ai lam ni mi, ngwi pyaw simsa wa ai lam ni mi, sai wa ni hkoi, u-num jingoi ai lam ni mi, bai hkrum ga, nang ra dik htum ai shara hta. Nang pyaw nga ai kun, nang yawn nga ai kun, hkam ja lam i gaw seng nga ai kun, myit sang ai. Nang hte ngai rau hkrum, nang ra dik htum ai, rau hkawm jai shara shai mat sai kun, grai dum ai. Masa lam ni, tsin mat ai lam ni mi, ngwi pyaw simsa wa ai lam ni mi, sumwi ni hkoi, u-num jingoi ai lam ni mi, bai hkrum ga, nang ra dik htum ai. Masa lam ni, tsin wa ai lam ni mi, ngwi pyaw simsa wa ai lam ni mi, sumwi ni hkoi, u-num jingoi ai lam ni mi, bai hkrum ga, nang ra dik htum ai shara hta. dum yu lam hta e, shawng nnan nna gaw, ndai grai manu ai, grai htawk htuk ai, grai pyaw ai, ndai shara hpe e, shap ya ai, anhte dum re, buga hpung bai shawng nnan, chyeju dum malam tsun yu ai. Dai hte maren matut na gaw, ya ndai akyu hpyi ai lamang, nau na n-gun awai, wunli la akyu hpyi lamang hta e, ndai nawku tingnyang gaw woi awn ya ai, hpung a kanu kawa ni, magam gun ni yawng hpe mung, dai chyeju dum malam tsun yu ai. Dai hta matut na tsun yu gaw, ya ndai akyu hpyi hpawng lamang ndai byin tai na matu, lam grup nna galum ya ni grai nga ai re ai, hta hkawng na galum ya ai, akyu hten nna galum ya ai, dai hte maren ya ndai gaw e, jak hku na galum ya ai, nkau mi ndai mayit e, hku na galaw na galum ya ni mung nga ai, laga arung rai hku na e shang lawm galum ya ni hte hpawn e na ja galaw na galum ya ni mung law law nga ai, yawng hpe mung chyeju dum malam tsun yu re ai. Dai hte maren, mana na aten hta e, grau na, hka shawn ni hpe tsawra dat e, tsawra myit madun ai, anhte a Wunpawng sha ni a htum hkring nga ai hte maren, magun, si shat dit hte hkrak e na sa du ai, hpunau ni, mayu ni, dama ni mung nga hku re, yawng rai yang, 1070 tup re ai, yawng hpe mung nachying wa chyeju dum malam tsun yu ai. Matut na chyeju dum yu lam hta e, ya ndai jak ni hpe e, sa du na galum ya ai, anhte a sara, Sara Dingwe, chyeju mya ai de ba re la, na Sara Kira, shan hkawng hku na, ndai jak ni hpe sa du ya ni galum ya ai. Ngu na ya ndai gaw, ndai nawku hpawng hta mung, ngu na ya nawku hpawng ngut ai hpang mung, yung ngwi byin ra nga na re ai. Ndai hpe i, byin tai wa hkra ladaw ya ai, anhte a yung ngwi ninghking ni rai nga ai, anhte kahpu kawa, Salang, Labu, Awngtu, dai hte maren, yung ngwi ninghkring hte sumla hkrung ninghkring rai nga ai, anhte kahpu kawa rai nga ai, Salang Lahtaw Zau Ding hte ma grai chyeju dum malam a tsun yu ai, shanhte a shakut shaja hte hpaw dan na ya ndai zawn dan na, lamang kaba hta e grau na hkum tsup hkra, dai hte maren, hkaung hpan hpe tsawra ai shani, myit dum ni mung law law rai nga ai, shanhte kaw na mung dai gaw sa du dat e, yung ngwi de shakawn shakau na, hkaw hkang ni hpe du hkra, gyin shalat ya ai, lamang ni hpe galaw ya, byin hkra galaw ya majaw mung, nachying wa chyeju dum ai. Dai hte maren ya, dai gaw sumla kayat ai hku na, dai hte maren ya, nau nna ya, yung ngwi mahkawn hku na shang lawm na rai nga ai, yung ngwi ninghkring ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum malam tsun yu re ai. Dai hta grau na gaw, ndai akyu hpyi hpawng lamang hpe i, byin tai wa hkra, mani ma ni kaw na aten jaw ai, woi awn ya nga ai, poi up ni, amu hpe hpareng ai ni, dai hte maren grai tsawm hkra ya, ndai shawng gaw i, tsawm htap ya ai, mawn sumri ni, dai hte maren manam tau ya ai ni, manam pajau hpala galaw ya ai ni, mying n lu tsun ai ni grai naw nga ai, ra lam shagu hta e, ra kaji ra kaba hta, karum ya ai ni, lam amyu myu hku, magam bungli hpan amyu myu hku na shang lawm, ap lawm karum ya ai ni, yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum malam, shawng nnan tsun yu re ai. Matut na, akyu hpyi mayu lam hta e, nambat langai hku na gaw, ya anhte tsawra ai, ya anhte hkau, sara hka shawn Awng Ban a chyu rum kana lahkawng nga ai, anhte a lahkri rai nga ai, Sarama kaba Kaka Jahka hte e, anhte kashu Lukling Chet a matu, akyu hpyi ya marit, shan a lagu a matu, shawng lam magam bungli a matu, akyu hpyi ya marit, dai hte maren, anhte hkri rai nga ai, Jahpa, Jan Jahpa hte e, shi a kasha rai nga ai, Grace Jatau, anhte kashu ni, shan a matu akyu hpyi ya marit, dai hte maren, ningrum ningtau rai nga ai, anhte kana, Palawng, Sarama kaba Palawng Bura a ntsa, ya shi galaw nga ai, hpaji amu bungli a ntsa, dai hte maren, kasha ni rai nga ai, Jan Noi Awng, Jan Nu Mai, Japan Sang, shan nau ni a matu, akyu hpyi ya marit, ya nkau mi gaw maigan de nga ai, anhte a hpring lahkawng hte e anhte kashu gaw maigan de nga ai, shanhte a matu ma akyu hpyi ya marit. Dai hte maren, anhte a kana, ya anhte hkau, hka shawn hkun a kanu hku dum nta masha ni, grau na anhte kana, Majawn Seng Tau hte e shi a kasha ni, ndai yu sana nga ai, shanhte a matu mung akyu hpyi ya marit, ngu na tsun yu ai. Matut na gaw, ndai mayu dam a hpunglau hku na n-gun san de hte yu ai, yawng re ai, htinggaw 10 re ai, shanhte a matu mung akyu hpyi ya rit. Dai hte maren ya ndai poi lamang byin tai lu na matu, lam hku na, hkrum ya ai jang hku na, yu ngwi hku na, tinang lu ai atsam hku na, ja gumhpraw hku na, ndai lam amyu myu hku hkrum ya ni law law nga ai, yawng a matu mung, malawm nkawm, hkum hkum sut sut ai na, akyu hpyi ya rit, ngu na, akyu hpyi ra lam hpe, nang ni san shana ai, chyeju kaba sai. Yu ngwi ninghkring ni, madum ninghkring ni, hpungwoi ni, yawng de rau sha rai nna, hka shawn ni a kaning hku dum nta masha kaji kaba, mayu dam a hpunau ni mahkra hte anhte nawku daw jau lu ga ai re law. Ai kaw tawm ai, laklai ai ngu gaw ndai madum hta, madum kaw na pyi ndai guitar hpe woi awn ai lit hpe, shi lit na hpe mu lu ai hku re ai. Shi mying gumhkawng na, shi yawng hpe karum mat wa ai gaw, ndai 80 jan kaw na, 90 jan, kanoi shaning 15 ning ram gaw, shi ram ram shi a aprat langai mi re ngu na tsun lu ai. Dai aten hta gaw, shi hte rau ndai madum sumki hta dum ai kanu kawa ni gaw, yawng ngut aram wai mat wa hpe mu lu ai. Ya shi gaw dai ni, ndai dum ai guitar maga de gaw, shi langai mi nga madaw hku rai nga, ning re hpe mu mada lu ai hku re ai. Dai majaw, ndai 80 ning jan hta e, shi ndai asak gaw naw kaji tim, shawa daw wa daw tsa man gaw, guitar dum na panra ntsa gaw shi dum nga sai shadang sha re ai. Ndai aten hta ya nang gaw lawm ai e, anhte kanu kawa, anhte hkau sau ding ni, bai na nang gaw, sharan ding aja ni, bai na nang gaw ya mayat dum ai lapu tu, anhte kanau lapu tu ni, kaga ni ma gai naw lawm ai e. Dai aten hta gaw, anhte jak a yang gaw, anhte kanu kawa, Sara Tingwui, bai na, anhte dai aten hta, Sara Kiran, buga gaw, dai aten hta mying gumhkawng dik ai sai. Dai gaw kanoi lawu lahta rai na hkan nang gaw, a gaw seven night nga, seven star nga bum i, ndai ni re ai. Dai majaw, dai aten hta buga hpe lu jai lang ai gaw, ram ram madang nga ai aten re ai. Ndai anhte kanau hka shawn Awng Ban gaw, dai aten hta gaw, Myen mung kaw na ndai yu ngwi shadang ni e, yu ngwi shayi sha grai grai mying kaba ni, machyi na gaw shu kaba galaw na nga shaloi, hka shawn Awng Ban du ai re ai. Ning re na, shi woi awn na, shi lata amu ni ram ram, Karai Kasang shi hpe jai lang ai hpe mu lu ai. Bai na, ya anhte buga hpung hku na ma chyeju dum ai hku rai nga. Hpa majaw ta nga yang, ndai anhte machyin na sha n rai law, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Gunjaw, KBC kata ga kaw nna, nawku hpung shagu ngu na, nawku htingnu gaw gap ai, alu tam ai kaw, ndai anhte kanau wungban ram ram shang lawm mat wa sai. Ndai ni mung, anhte labau hta rawng ai hku rai nga ai. Bai na, ndai dakasu, machyin na ja la ha i, ndai dakasu hpan tam ai shu hkan e i, ndai machyin na sha n rai, Mandalay, Yangon, dai hkan e du hkra, tsawmra dum hkawm ai, anhte kanu kawa re. Ya, kana ni, kanau ni gaw shi n nga mat wa le, shi a galaw ai lata amu ni hpe mu na, ya she tsawmra mau ai hku rai nga i, ya dai hpawt mung an nau ni jawm tsun taw nga i. Rai rai na, n-gun ja ai uhpung langai mi rai nga ai, ndai hpe ma mu lu ai. Dai majaw, anhte kanau hka shawng Awngban de seng na gaw, ndai hte shawng daw hpe tsun mayu hku re. Anhte shi hpe shagrau sha-a ai shingni hpung gunjaw kaw na mung, anhte makoi mayang ai ten hta shagrau ai lam ni mung anhte mu lu sai. Maning na ya aten gaw, anhte hka shawn ni gaw yawn hkyen kaba hkrum nga ai aten re. Dai ni she anhte masha ndai ram hkum na, anhte hkrum lu ai mani shaga lu ai. Dai majaw, mungga ga baw gaw hpaji rawng ai ni hkam la lu ai Karai Kasang a sali wunli ngu ai i, madung gaw Karai Kasang a sali wunli hpe mahta na tsun mat wa na re. Anhte yawng hpe saw shaga da gaw, myit dum, n-gun awai, wunli la ngu re i, ndai ga hkum masum rawng ai i, myit dum ai lam hpe gaw, anhte Chyum laika langai mi hti na, Hebre laika daw kaba 13 kaji 7 hte 24 hpe hti na re. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte hpe lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lai ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Nanhte a lam woi ningshawng ni nlang hte hte chyoi pra ai ni yawng mayawng hte hpe shakram ya mi, shakram ya mi. Dai ni gaw, myit dum ai ngu ai hpe, sara ni gaw tsun ai i, n nga mat wa sai ni hpe gaw nau myit dum ai baw n re, malap kau ai baw re, nga na tsun ai i. Dai majaw, myit dum kyu hpyi gaw, galaw ra ai ngu na mung gaw n tsun lu ai rai timung, shinggyim masha re ai majaw, asak hkrung nga ai aten hta, tinang a dinghku dum nta masha, kaji kawoi ni, kanu kawa ni n nga mat wa ai aten hta, masha re ai majaw she myit dum law. Dai majaw, myit dum ai lam galaw ai mung, shut ai lam gaw n nga ai, chyum masa hku na. Ya ndai gaw, Hebre sara wa tsun ai i, nanhte hpe woi awn ai, lam woi mat wa, lam madun mat wa, ningshawng ningla ni a, shanhte galaw lai mat wa sai magam bungli ni hpe nanhte sumru yu na matu, ndai rai nga. Dai majaw, bungli langai mi galaw yang, galoi ma awng dang ai, n awng dang ai ngu hpe, bai ndai feedback la ai i, ndai gaw anhte galaw ra ai hku re ai i. Dai majaw, myit dum ai ngu ai mung, galaw ging ai amu i, ndai rai nga. Rai timung, ndai gaw anhte gaw n-gun awai ai hte wunli la ai hpe bai, bang dat ya ai hku rai nga, ndai hpung masha ni hpit tsa galaw na, dai myit dum kyu hpyi sha hkum tsun ngu, myit dum ai hte sha gaw n ram ai, anhte a matu n-gun mung awai la ra ai, bai na, Karai a chyeju shakawn sai re ai majaw, shi a arawng hpe shapraw sai re ai majaw, Karai Kasang jaw na ga shaka, ga ndat, sali wunli mung anhte hkam la ai ni tai ra ai, ngu ai lam re. Dai majaw, anhte hpe madun kau da ai, kaji kawoi ni, kanu kawa ni, shanhte a len ningli ni, ningshawng ningla ni a makam hpe hpunda dep hkra ngu gaw, dai hpunda hpe dep hkra shachyut mu, anhte matut manoi ndai process gaw tingnyang htum ngu n nga, tingnyang sa wa na matu rai nga ai. Dai majaw myit dum ai ngu ai hpe kachyi mi jahpra mayu ai re. Bai na n-gun awai ai ngu ndai mung anhte galaw ra ai hku rai nga. Ya n-gun awai ai ngu ai aten hta e, anhte gaw lama mi galaw yang, galoi ma n-gun awai la lam galaw ai. Ya ndai Chyum laika gaw n hti sa na re ai i, anhte daw lahkawng da, shingni ni, mahkyen mung nga ai re ai majaw, Luka laika daw kaba 9 kaji 10 gaw, ndai gaw Yesu hte sape ni a lam re ai. Dai majaw Yesu hte sape ni magam bungli langai hpe galaw sa na, nga yang shanhte bawng ban na galaw. Ndai wunli la ai ngu ai gaw, anhte gaw wunli la ai sha ngu ai e. Chyum laika kaw gaw sali wunli ngu tsun ai, grai hkum tsup ai hku tsun ai e. Sali wunli ngu dat ai hte hpa lawm wa ta, lamu hte aga ndai lawm wa e. Lamu hte aga hte sutgan mahkra, ndai hpe mu lu ai. Ndai gaw, Shakawn Kungdawn 91 kaji 5. Shakawn Kungdawn 91 kaji 5, 119, kaji 57, 111, ndai hkan e, Karai Kasang a sali wunli nanhte a matu ngai san tawn da ai, ta. Dai majaw, nye a ga shaka hpe shatup ai ni mahkra ndai sali wunli lu na, ta. Ngai gaw sali wunli kamhtaw a madu re ai. Ngai jaw ai sali wunli gaw galoi mung hkyen mat ai, ma mat ai, htum mat ai, wai mat ai, tsai mat ai mung n nga ai da. Ngai jaw ai sali wunli gaw galoi ma n htum hka yan, ndai hpe Shakawn Kungdawn shara ni tsun ai, ndai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, sali wunli ngu dat ai hte, dai ni anhte kabye taw nga ai lamu ga sali wunli. Dai majaw, lamu de Karai Kasang shanu ai ngu na anhte tsun ai. Ndai Shakawn Kungdawn kaw gaw, sumsing lamu gaw shi a tingnyang re ai. Ndai ga gaw shi a lagaw kabye shara re ai. Dai majaw, ndai mungkan ga sumsing lamu gaw shi a tingnyang kaw na anhte hpe gum yu nga ai, anhte hpe mada nga ai. Dai majaw, shi hte n seng ai mung n nga ai. Sumsing lamu mung shi a tingnyang, ndai lamu ga mung shi a lagaw kabye shara re ai. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang daw ba 1 kaw hpan da ai lam gaw, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan ai nga ai hte, ndai mahkra gaw, ndai kata gaw, shi hte seng mat ai lam re ai. Dai majaw, lamu hte seng ai sumsing lamu mungdan a lam gaw, dai ni n tsun sai. Ndai gaw, ya anhte kanu kawa, Sara Awng Bat shi wa shanu machyu nga sai, shi wa hkring wa sa nga ai shara rai sai. Dai ni anhte dai de anhte ma yawng hkan wa na ni rai nga ai. Dai majaw, lamu a lawu hprup kaw gaw, universe ngu ai ndai kata kaw nga ai. Mahkra ndai kata kaw, nbung ni mung shi hpan hte hpan, hpan hte hpan, dai hpe dai ni anhte gaw shinggyim masha a machye machyang hte akyu jashawn na, dai ni anhte lang nga ai, hpung ni, internet ni, online ni, mahkra lawng, mahkra, mahkra, tsun byin dang ai e. Ndai hpe anhte jai lang nga, ndai mung Karai Kasang a sali wunli sha re ai e. Bai na lamu ga, ndai ga ngu mung dai ni anhte kabye na lu ai Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai. Ndai sali wunli mahkra gaw, Karai Kasang anhte hpe ap da ya sai, anhte hpe jaw da ai lam hpe, ndai gaw mu lu ai. Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 35 gaw, hpaji rawng ai ni tai ga, Karai Kasang a sali wunli hkam la lu na. Dai majaw, ndai mungga anhte gaw sumsing lamu mungdan gaw rai n myit ga ai e, ndai dinghta ga hta anhte nga ai re majaw, dinghta masha ni rai nga ai. Dinghta masha nga yang gaw, dinghta amu galaw ra ai. Dinghta amu galaw ra ai. Ndai amu galaw ai ten hta, shi a hpung shingkang hte anhte gaw amu galaw ra ai. Dai majaw, Yesu a ga shadawn mahkra hta anhte hpe amu jaw da ai ni gaw, yu mu da, hkauna pa de yu mu da, mam myin taw nga sai da. Ndai gaw galaw na n chyang masha grai ra nga ai da, pru sa mu da. Ndai gaw anhte hpe Karai Kasang amu galaw na action ndai rai nga. Dai majaw anhte gaw, wenyi lam ngu na hkrai maga mi de mayen na hkrai anhte sa nga baw n re, dinghta magam amu hta nang hpe naw asak hkrung da shangun ai hte na, nang galaw ra ai bungli ndai rai nga, dai ni anhte ndai bungli hpe jawm galaw nga ai. Nkau mi shingni hku tsap ai, nkau mi lauban sut du hku tsap ai, nkau mi mare up hkang ai lam hku tsap ai, nkau mi kanu, nkau mi kawa, nkau mi kaji kawoi lit, anhte hpe gaw magam gun na lit, mungdan kanu kawa, shi hte shi mahkra, ndai ni mahkra gaw shi a arawng hpe shadan na matu, shi mungdan hpe ndai rai nga ai. Dai majaw, ndai mungdan ga hta anhte gaw hpaji gaw rawng ra ai. Dai ni na ndai aten hta sham anhte rai, hpaji byeng ya de hpring ra ai aten re ai. Dai majaw, ndai hpaji byeng ya gaw Karai Kasang kaw na sha lu ai. Ga Shagawp laika daw ba 2 kaji 2 gaw, Yehowa gaw hpaji byeng ya jaw nga ai. God give wisdom. Karai Kasang gaw hpaji byeng ya jaw ya lu ai da. Dai majaw, ndai hpaji byeng ya gaw Karai Kasang kaw na sa. Dai majaw, Hkawhkam laika gaw, Shawlumon gaw ndai hpe tsun ai rai nga. Karai Kasang e, ngai hpe gara hku hparan nna, management hpaji rai sai. Mungdan masha ni hpe up hkang na management hpaji. Dai ni anhte Shawng Mun gaw dai hpyi ai, anhte gaw hpa baw hpyi nga kun, dai ni anhte hpung masha ni. Karai Kasang e, ngai hpe lungseng kau na hku i, ngai hpe hpaji lu na sadu lawban i, du tai na matu i, n rai nga ai. Shawlumon hpyi gaw, tara hku up hkang na, dai majaw, dai ni gaw mungkan hpe up hkang ai ngu gaw, manage hpaji rai sai, management. Management n dang ai wa gaw, dinghku ma n pyaw ai. Mahkra, uhpung hpe ma n lu up hkang ai. Ga shawng anhte du mare nawku hpung zawn re, kaga nawku hpung ni law law nga, ndai hpe hparan ai lam ni, anhte gawng kya yang n mai. Dai majaw hparan hpareng hpaji, ndai hparan hpareng hpaji gaw da, Karai Kasang kaw na sa re da, hpaji byeng ya. Ga shagawp laika gaw law law tsun ai i. Ndai hpe myit shadik ai gaw makam hte limit galaw ra ai i. Ndai rai nga. Ndai zawn re, ndai hpan da ai Karai Kasang a hpan da hpe myit n dik dum nna, ndai hte ngu ai n nga ai shi matu, galoi mung myit n dik yang gaw, lawhpa de gade mat wa. Chyum laika kaw gaw, gumhpraw gade tam mu, gade lu yang she tawn mu gaw n nga. Rai timung, lawhpa ai lam kaw du yang gaw, ndai gaw shut ai ga rai sai. Ndai ni e, bai na dip lu dip sha ai ni, maga mi de lu lawm ai nga yang gaw, n lu n lawm re ni hpe masu kau da ai zawn re ni, dip kau da ai zawn re ni gaw, kaji kajaw gaw nga chye hku rai nga, ndai ni hpe mung anhte sadi ra ai. Ngai gaw tsun tsun ai sadu lawban ni hpe, lu ai ni gaw law law hpang ra ai. Lawban sadu ngu ai, nanhte gaw wa htum matsan ni a gumhpraw du mat wa she re mu. Dai majaw, lu ai wa gaw lu ai hku, matsan mayan ni hpe mung yawng jaw jahpoi ra, gam garan ra. Dai majaw, dai ni mungkan hta billionaire sahte law, sahte kaba ni gaw, lu magang, daw magang, lu magang, dai ni anhte hpyen yen ni hpe, dai ni jahpa jaw sha taw nga, NGO ngu ni gaw, dai ni she hte gaw, mungkan hpe daw taw nga. Dai ni anhte ma daw lu ai ni dai hkawt hkawt kau magang, Karai Kasang gaw bai chyeju jaw na na, nang n hkawt kau yang, bai hpring na lam n nga. Dai majaw anhte ndai dip lu dip sha ngu ma anhte sadi ra ai, chyaru ya shang ai ni da. Ndai ngu gaw, n lu yang n mai mat hkra re, chyaru ya shang mat ai ye, ndai zawn re ni. Anhte sadi ra ai shatan nhkan da yaw, anhte shatan nhkan chye ni ma, anhte ndai ma ye, kadai wa kaning re, uran re nga ye, ndai ni anhte Karai Kasang a sadi wunli hta anhte dum shut wa nga ai lam re ai. Bai na, sumsing sadi wunli hpe hkam la lu na matu gaw, 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 50 ndai mung n chye sai, hkumhkrang hte da, ndai asai ashan gaw hten mat na re ai, ndai hpe tawn kau ra ai gaw nga. Hpa majaw, anhte a hkumhkrang gaw hten mat yak mat chye ai hkumhkrang re ai, ndai hkumhkrang de mungdan n mai sha ai. Ndai rai nga ai. Dai majaw, ndai hpe anhte raw sharun kau da ra, dai raw sharun kau da hpe gaw, anhte gaw mungkan ga de gaw masha si ai nga tsun taw taw re dai rai nga ai. Rai timung, anhte gaw Yesu hta yup pyaw mat wa ai, dai rai nga ai. Hpa majaw, Chyum laika gaw dik ra ai re majaw, anhte a hkumhkrang gaw ndai hku re ai. Galati daw kaba 4 kaji 7, anhte gaw mayam n rai sai, Karai Kasang a kasha ni nan rai sai majaw, Karai Kasang a marang e sadi wunli hkam la lu ai ni mung anhte rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw madu tai ra ai, anhte mayam n rai sai ga, Karai Kasang a sadi wunli hkam la lu sai ni re. Dai majaw, Karai Kasang a sadi wunli hpe hkam la na ni mahkra gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10, Shakawn Kungdawn daw kaba 111 kaji 10 gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya n pawt re. Ndai hpaji byeng ya hte dai ni anhte naw hkrung nga ai ni, anhte hpung masha ni asak hkrung ra, hpaji byeng ya n lu ai wa gaw ndai mungkan hta angnyit angawk, amaw ahkye, ya sha anhte gade myit ru ai, jawng hkaw ten, yawng gaw jawng hkaw ten re ai majaw, gara de kaning rai nna, lu ai ni gaw shi hte shi yawng bungli shachying ngut sai, n lu ai ni gaw kaning rai nna, dai majaw anhte du mare mung ya pran wan hpaw hkyen nga ai. Dai yawng dai gaw grai myit ru ra, ning re ten hta zai byeng ya, hpaji byeng ya, grai ahkyak nga ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kaw na sha lu ai da. Ndai chyeju, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai chyeju lu la na, Chyum laika ni hpe hti na mungga hpe hpungdim wa na re. Ndai gaw, 103, kaji 17, 18 hpe hti na, Yehowa hpe hkrit ai, kamyin ai, shi a hkang da ai ga hpe hkan ai ndai mahkra gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam re ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw na hprat dingsa du hkra n nga nga ai rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga masum ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shu mashi shu masha prat du hkra n nga nga na ra ai. Anhte gaw dai ni anhte galaw yang, anhte na matu sha dai hku myit ai. Rai tim, Karai Kasang gaw dai hku n re, na shu mashi shu masha prat du hkra. Ndai hpe sha anhte gara kaw nawng mu lu ai ta nga yang, 128 lang na 2 kungdawn, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai, na a lata amu nang sha lu na ndai, nang a lu na nga mu nga mai na, dai ni anhte Karai Kasang a sali wunli hpe hkam la lu na nga mu nga mai lam gaw, ndai Karai Kasang hpe mungga hpe hkrit hkungga nna hkan nang ai ni a lu ai da, na lata amu nang sha lu na da. Hpa sha galaw tim, i, nta gaw chyinghkang sha hkai tim, nang dai hte law sha na, hpaji sha hkai tim, gat sha dut tim, ya nkau mi gade tam tim law sha mu ma n nga. Myen ni gaw ekpau ne hpa kau nga, gai gaw kayit bang ai zawn nga, nga ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi hte tup, Yerusalem a nga mu nga mai hpe nang mu lu u ga, na nshu nsha ni mung, nga mu nga mai lu u ga, Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga lu ga law. Hpa majaw Israela, hpa majaw Ziun ngu na Chyum laika gaw tsun nga ta? Chyum labau hta Ziun ram sahte gaw hpa n nga. Shawlumon prat hta Karai Kasang a nawku htingnu gap da, mungkan ting na hpaga la ni, dai Shawlumon kaw hpun wa mat ra. Gade hkyik hkam ai, dai majaw Karai Kasang a nawku htingnu Shawlumon gap ai shaloi, kawa Dawi prat hta majan jau bu re ai gumhpraw grai lu ai, rai tim, Karai Kasang gap na ahkang n jaw ai kasha Shawlumon prat hta, Ziun ngu ai gade hkyik hkam ai mung Jerusalem nawku htingnu hpe tsun nga, Jerusalem nawku htingnu a hkyik hkam ai, ning rai shadaw ni ngu gaw aja she hkawp ai ga, dangbat ni ngu gaw ja dangbat, lang ai gawm ni mahkra aja gumhpraw ai. Ndai ram lu su ai Jerusalem zawn nang byin wa na re, ngu ga ra nga ai. Dai majaw Yerusalem a nga mu nga mai wa, nga mu nga mai ai chyeju hpe nang hkam la lu na, ngu nga ai. Dai majaw Karai Kasang a sali wunli gaw mahkra e anhte hpe Karai Kasang jaw ga, rai timung, anhte madaw e ndai myi n mu na dam hkawm ai zawn byin mu nga. Gade kayat bang tim n hpring ai shu, kayat hkawm ai zawn byin mu nga. Ndai hpe myit dum ga, dai majaw dai ni nang gaw, anhte hta shawn ni a n-gun awai hta sa du ai ni yawng, Karai Kasang a chyeju wunli wungau hpe hkam la ai ni tai ga, ngu na hpe n-gun jaw ai ni re, chyeju. San tawn da ai poi wa poi hpre, tsun shana ra nga rai jang, hpe dan na dan la ya mi. Hpu kanau, mayu dama, jinghku jingyu ni yawng, mi ai san ai hkan na ni mahkra yawng hpe hkap tau hkalum la u re. Dai ni ndai wunli la chyeju shakawn, kyu hpyi hpawng, ndai wa lu na matu, anhte shara shagu hkan na e, jinghku jingyu ni, sara sarama ni, yawng gaw sa du hkalum la ni re, ya anhte tingnyang de e, anhte hpung woi sara ni lit la hte rau rai nna, anhte shawng de e, manam tau ya ai, shara madun ya ai ni hte, anhte mahkawn hpung ni, anhte ndai nsen htawn jak hte seng nna, sa hkalum la ai anhte sara dingwi, anhte ndai shingni hpung hku nna yup ngwi hte e sa hkalum la ai anhte shingni ni hpe mung, sumrai na anhte sap hpe e lit la ya ai, anhte ramma ni uhpung hkawng masum re ai yawng a ntsa, sha kawp hte e shadu chyawm lit la ai kanu num ni, anhte kawa la ni, ya gawk dum ni, anhte jut shagu hta e n hkrai sha sa du hkalum la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte na shanglawt hkum, guitarist, anhte kanu kawa sara shanglawt ban, nang du hta wundoi wa ai myit mi hpring ai hkying ten hta, nang nga dum ta masha ni, myit dum ai, wunli na saknung kyip kyap nawng ai hpawng hpe rau sha chyawm galaw lu ga chyeju dum ai. Du sa wa shawa hpe, daw jaw daw ya na matu lusha hpe, tsawra myit hte hkyen lajang da nga ma ai re. Hkyen lajang da lusha hkungga atsam matu shaman ya mi ga, lusha hkam na htinggaw shangun gun atsam rawng let grau na na matu hpe tsawra lu ai sa ni hpe gawgap lu ga. Hkyen lajang da lusha hpe Yesu mying hta hkungga lara hpyi hpyi chyu sha hkungga ai Karai Wa e. Amen. Wa Karai Kasang a tsawra nhpawng wa e shawng e, chyoi pra ai Wenyi a grau myit hkrum ai kahpawng rau de kalang zum, an na galaw ga hpang ga mi hte hkum ring n rat ai kaja ntsa, chyeju nlang hte mahkra gaw, kaning na hte hta n nga mat wa, anhte kanu wa, sara kasha hkungga, shi hpang tawn da ai mung ningtau, kashu kasha, kashu kasha ni, kabu kahta nhkying jinghku dan ni dama, hku kanau ni, dai ni, ndai zawn dai na anhte myit dum hkut lu wa hta, anhte mahkying magam amu kaji kaba, mahkra hta daw jau galaw ai ni, matut na shingni ni woi awn lit la na, shingni shapyaw na, jakdung jakdai ni, ban yung ai ninghkring ni, ndai hpe woi awn hparan hpareng ai ni, mahkra ntsa, dai shawa ntung nba yawng a ntsa, dai chyeju mahkra ya na prat ntsa, hpunau dinghpring nga na shangun ya malit ga law. Anhte a manaw manang, anhte a kahkau tsawra ai shingni hpunau rai nga ai, awng ban de seng ai ndai lamang hta, sa du shang lawm ya majaw, grai chyeju dum ai hku re. Rai yang, dai ni, ndai lamang galaw shaloi, hpa baw myit lu ai i ngu yang, galoi mung n si ai gaw, tsawra myit rai nga. Dai rai yang, dai ni, anhte hkau awng ban hpe, anhte shingni, myit rum ni yawng hku na, tsawra nga ai, tsawra ai, tsawra myit marang hta, anhte galoi mung dum nga yang, anhte a kahpu, kahkau, awng ban gaw galoi mung n si ai, ngu ai hpe, myit dum lu ai. Dai ni anhte buga nsen hpung ngu ai gaw, 1969 ning kaw na hpaw ninghtan wa ai, Myen mung ting hta mung nambat langai lang na madum yu ngwi hpung re. Ndai madum yu ngwi hpung gaw shingni lam maw kaba hpaw nna, kaja wa anhte Jinghpaw mung, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ting hte seng ai, amyu sha lam, mung sa lam, makam masham lam ni hta, kaja wa sha shingni lam maw kaba hpaw nna, ndai shingni lam maw hte ramma shi shadang ni yawng hpe ningmu jahpaw ai, amyu hpe tsawra ai, mungdan hpe tsawra sadi dung ai, ningbaw ningla kaja ni law law hpe shangai ya lu ai hpung langai mi re. Rai yang, ndai hpung gaw dai ni du hkra naw hkrung nga re. Ndai buga nsen hpung a last generation a madung ningbaw ma hka shawn awng ban rai nga ai. Dai rai yang, dai ni ndai gaw du sa ni yawng mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang a chyeju wunli lu la hta n-ga na, dai ni nang gaw anhte buga nsen hpung hte rau shingni myit rum ni yawng hku nna, anhte a myit masin salum hta galoi mung shi hkrung nga ai hte maren, shi hpe mung anhte shagrau ai hku nna, ndai zawn e na madum yu ngwi ni hte anhte shang lawm lu ai majaw ma, Karai Kasang hpe grai chyeju dum chyeju shakawn ai hku re. Anhte ni gaw dum mare buga kaw na sha n-ga, awng ban hte rau rum manang ni, awng ban hte rau kaba wa ai, awng ban hte rau rai na anhte hpaji sharin wa ai, ramma hpawng ni rau sa wa ai, i lam shagu hta e mahkawn hkawn ai ahkying ten hta mung, anhte rau sha kaba wa na hku hkau ai manaw manang ni, tsawra ai manaw manang ni hku nna, dai ni, ndai kaw e, anhte mahkawn langai mi mahkawn mayu hku re. Ya na zawn, hkau awng ban hpe shakawn ya ai, yu ngwi lamang de shang lawm ya majaw, grai chyeju kaba sai. Yang gaw, ya matut na, anhte hkau awng ban a laning mi du hkrum lamang hta, anhte tsawra ai myit rum manaw manang ni yawng gaw shi hpe grai tsawra ai majaw, ndai masan masa shi hpe galoi mung dum shingran nga na, yu ngwi pinra hpe anhte galaw rai ga ai. Jang gaw, ndai hta yawng gaw tsawra shawang myit hte shi hpe sa amnawng shang lawm ai ni re. Ndai hta anhte, moi, anhte Masala prat na, jak sha re nga ai Kru Tingwoi, Kru Kiran ni, anhte yawng masha dingsa mi woi awn, amnawng let shang lawm rai ga ai.